Nedeljko Popadić, sanjarenje. Ponekad sanjam da imam krila i sedam svojih tovara zlata, da mogu svako, ko dobra bila, staviti dukat tiho kraj vrata. Sanjarim štapić čarobni imam i menjam tako svet preko noći, sanjarim kako bolest ne primam i kako svakom mogu pomoći. Tako rastam, s novima vođam, pomalo tužam. Nemam krila, a ja takav kakav sam rođen, varim u srce, kao ta vila. I tako neću nikom pomoći, jer nemam štapić da zlato delim. Neću nikom da praga doći, ali bar sanjam, ali bar štapić.